Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus, kuv los ua tshuaj txug lub qos ntawm nuav. Mej saib pum pum ib theem ib theem li nuav mas paub hais tias cov tshuaj nuav yog tshuaj mob plab ntxeev tub nuav na. Mas kuv tab tom muab lub khob nuav coj lug ua, muab ob peb yaam coj lug tov xyaw na. Yog leej twg xav paub mas npeej lug tuaj hu qab hab hu leem tuaj rau kuv mam qha. Ho cov tshuaj nuav yog 12 lag nyiaj xwb os. Nws leej twg xav kawm xav paub mas tuaj kuv mam qha na, kuv yuav pheej yig xwb. Tshoov li no, tshoov peb riag, plaub riag xwb.